Wel, pnawn da i bawb ohonoch chi a chroeso cynnes i gapal yr Eglwys Methodistaidd ar gyfer gwasanaeth o fawl hefo'n gilydd. Ymlaciwch, byddwch yn ymwybodol o bresenoldeb eich cyd Gristnogion. Byddwch yn ymwybodol o bresenoldeb Duw drwy yr Ysbryd Glân. A mwynhewch cael bod yma yn gorfforol gyda'n gilydd. Mae o i rai ohona ni wedi bod yn amser hir unwaith eto, rhai o di methu dod bora dy Sul dwytha. Ond ga i ddeud, dwi dal i'ch gweld y chwynebau chi, neu gweld hanner y chwynebau chi y pnawn yma yn ymygyda. A diolch i chi am ddod, a mae'n hyfryd cael ymgynnull at yn gilydd unwaith eto, i fod o yn parhau yn chwithig, ond mae'r chwithig yn raddol yn mynd yn fwy cyfarwydd yn hanes ni ar ôl blwyddyn. Ond dad ni'n edrych ymlaen toc i allu diosg ymygydau a tanio yr organ a canu o'i hochori emyna o glod i ddiw gyda'n gilydd. Ond heddiw mae'r addoliad yr un mor ddilys. Wrth i ni fyfyrio'r arglwydd Iesu, ac os da chi wedi cofio, da ni'n mynd i gymuno hefo'n gilydd. Dwi'n cael rhannu'r bara na'r diod. Wedyn gewch chi wneud yn rhithiol os oes gynnwch chi ddim bara, ac ystyried arwyddocad beth da ni'n wneud. Dwi'n siŵr bod yr arglwydd yn dallt yn amgylchiadau ni ar hyn o bryd. A da ni'n croesawu pobl ar ffrwd byw Facebook, ac hefyd mae yna rai yn y dilyn ni ar Zoom y prynhawn yma. Felly, croeso i bawb ohonach chi i'r gwasanaeth. Ac o'n i'n meddwl bysa ni'n troi y lyfr y salmau i annog yn gilydd i addoli yr arglwydd. A da ni'n troi at adnodau cyntaf, Salm 95. Ac fel hyn mae'r salmydd yn gwahodd ni. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i grau gen iachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd diw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef yma i dyfnderau'r ddeiar ac eiddo ef i'w uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr ac ef a'i gwnaes. Ei ddwylo ef ac riodd y sychdir. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ar ein gliniau, ger bron yr arglwydd a'n gwnaes. Dewch i ni gyd weddio. Arglwydd mae o mor braf cael dod at yn gilydd fel hyn ar brynhawn dydd Sul i daddoli di. A da ni wedi yn ystod y 4 mis dwytha yma. Da ni wedi o addoli fel torf o ymgynnull gyda'n gilydd yn enw y brenin, y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ond heddiw, da ni diolch i ti am y fraint o gael gwneud hynny. A drwy'r Ysbryd Glân, ni di'n harwain ni i orfoleddu yno ti. Yno targlwydd gorfoleddwn yn dy gariad llawen hawn. Da ni'n dod yma yn bennaf, nid i dynnu'n sylw ata ni'n hunin, nid i dynnu'n sylw at yn gilydd, ond i dynnu sylw ata ti, y Duw byw a bendigedig, sydd yn goriw chlywodraethu dros y cwbl sydd yn digwydd. Ac fi ofyn nhw'n dair y prynhawn yma, y byddan ni'n profi bendith a chyffyrddiad yr Ysbryd Glân wrth i ni addoli yma gyda'n gilydd. Paid a gadael ni yn llonydd hefo'n meddyliau'n hunan. Paid a gadael i ni wag symera, ond bod i'r ysbryd yn procio ni, a'n hysbrydoli ni, a'n tanio ni, a'n trydaneiddio ni mewn mawl wrth i ni feddwl am Iesu Grist a dy gariad tragwyddol a dy ras rhyfeddol tuag atom. Fel yn bod ni gyda'n gilydd yn Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd.
Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Bendisia'r addoliad hwn fel cynulleidfa Ebeneser, ac ar hyd a lled y byd, da ni'n rhan o dorf o ddegau o filiynau o dy bobl di, sydd yn moli yr oen, sydd yn dy ganmol di. Da ni hefyd yn rhan o'r dorf sydd wedi'n blaenu i'r nefoedd ac i'r gogoniant. A chyda'n gilydd, mewn un llais, da ni'n dy ganmol di. Ac yn diolch i ti am y newyddion da yn Iesu Grist. Arglwydd i ti y byddai'r mawl, y clod, y parch a'r bri. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi am wahodd Helen. Mae hi yn mynd i ddarllen i ni rwan. A mae'n mynd i ddod ymlaen. A mae rhaid mi drosglwyddo. Dwi am ddarllen o benod ola Efengil Luc. Ymddangos i'r disgyblion. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith, ac meddai wrthynt, tangnefedd i chwi. O achos ei dychryn a'i hofn, a roeddent yn tybied ei bod yn gweld ysbryd. Gofynnodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed. My fi yw, my fi fy hun. Cyffyrddwch am mi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gennyf fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan ei bod yn ei llawenydd yn dal i wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, oes gennych rhywbeth i'w fwyta yma? Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi ei rostio, cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna, agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, yr wyf fi'n anfon arnoch yr hynna addawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi o ddichod a nerth. Aeth a hwy allan i gyffiniau Bethania. Yna cododd ei ddwylo a'i bendithio. Wrth iddo ei bendithio, fe ymadawodd â hwy, ac fe dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelsant yn llawen iawn i Jerusalem, ac yr oeddent yn y deml yn ddi-baid, yn bendithio Duw. O'r darlleniad hwnnw wrth i mi esbonio yn ystod y bregeth. Ond da ni am weddio hefo'n gilydd. Ar ddiwedd y weddi, mi fydda i'n adrodd gweddi'r arglwydd, a mi gewch chi ddweud yn dawel yn eich calon y geiriau hynny. Ond dewch i ni blygu pen. Mae yna lawer o beth ar yn meddwl ni y dyddiau yma. A mae'n llesol fel pobl Iesu Grist bod ni yn, fel maen nhw'n dweud, yn bwrw'n baich ar yr arglwydd.
bod ni'n cyflwyno pryderon ac amgylchiadau o gofidia ar yr arglwydd, a thrwy hynny yn bod ni yn cael yn rhyddhau i radda o wybod bod Duw hefo ni yn delio fo'r pethau hynny, falla da ni'n cael anhawster hefo nhw. Felly, dawn ni ymdawelu a gweddio hefo'n gilydd. Arglwydd, da ni yn daddoli fel cynulleidfa prynhawn yma. Diolch i ti am yr haul sydd yn gwenu y funud yma. Diolch hefyd am y glaw sydd yn disgyn, sydd yn hanfodol ar yn cyfer ni fel dynoliaeth. Mor ryfeddol ydy y cread yma, a cymhlethdodau'r ffordd yma y cread yn cydweithio i gynnal bywyd o ddydd i ddydd. A gallwn ni ddim edrych ar y cread heb i fod o'n pwyntio i fus mawr i gyfeiriad y crewr ei hun. Y crewr sydd wedi gosod popeth yn ei le, yn ei alluogrwydd a'i ddawn ddwyfol ei hun. Ac wrth weld y cread, da ni yn dy ganmol di ac yn daddoli fel creaduriaid. Wrth ddod yn awr mewn gweddi ger dy fron, da ni'n teimlo bod yna feichiar yn cael honna, a phobl ac amgylchiadau sydd angen i ni cyflwyno i ti. Bwrw dy faich ar yr arglwydd ac feth gynnal di, medd y gair. A da ni wedi profi hynny yn ystod yn bywydau wrth i ni weddio a chyffesu ger dy fron di. I fod o yn iachusol i ni siarad hefo'r Duw byw. I dy gynnwys di yn yn llawenydd a'n tristwch, yn chwerthin a'n dagrau. Oherwydd yn y berthynas yma, da ni'n sylweddoli yma i ni gyflawnder. Hannar byw, chwartar byw, os byw o gwbl yda ni heb y berthynas yna honno gyda thi. Ond yn y berthynas mae yna gyflawnder. Mae yna dangnefedd, mae yna ddedwyddwch, a mae yna iachawdwriaeth drwy waith Iesu Grist. Da ni am gyflwyno amgylchiadau yn gweddi y prynhawn yma. Da ni'n meddwl am India. A'r newyddion erchyll da ni'n gael o'r fan honno wrth i'r heintiadau gynyddu o ddydd i ddydd i fod yn gannoedd o filoedd. Pobl heb ysbyty, na moddion, na modd i anadlu, na ocsigen, na brechiad. A da ni'n cyflwyno trigolion gwlad enfawr India, yr arweinyddion gwleidyddol sydd yn ceisio i gwneud i gorau, dinasyddion arglwydd sydd yn gwynebu'r haint yma, yn colli aelodau o'i teuluoedd o ganlyniad i'r coronavirus, a'n gofyn y bydd na gynnal a chynorthwyo yn digwydd. Ac fe weddiwn hefyd arglwydd dros yr gwledydd cyfoesog yn byd ni, sydd gydag adnoddau, sydd gydag arian a brechiadau, a nid i atal yn gwledydd ni rhag bod yn hunanol a troi dŵr brechlynau i'w melinau hunan. Ac y bydda ni'n hawddgar ac yn deg ac yn gyfiawn wrth rannu'r adnoddau hyn gyda gwledydd tlawd y byd hwn. Atal yn trachwant ni, atal yn hawydd ni ddiogelu'n hunan bob amser ar draul y tlodion. Da ni'n meddwl am wythnos cymorth Cristnogol fydd yn cychwyn y penwythnos nesaf. Ac am y gwaith o godi arian fydd yn digwydd unwaith eto yn ymplith ni yng ngwledydd Prydain ac yn heglwysi ni. Fe ddiolchwn am waith yr elusen hon, ac am y modd y mae yn goleuo ni ac yn placio ni ynglyn â sefyllfa tlodi yn y byd, yn tynnu sylw ni at anghyfiawnder ac at bethau gallwn ni gwneud mwyn cynorthwyo eraill. Dyro dy fendith ar y tîm ar hyd a lled Prydain fydd yn hyrwyddo'r wythnos, a bendithiad tîm yma yng Nghymru o fewn i'r elusen hon, wrth iddyn nhw geisio rhannu gwybodaeth ac annog heilioni yn ein plith ni.
Da ni'n gweddio dros un o'n aelodau ni, Cynan Llwyd, sydd yn brif weithredwr yn ystod y cyfnod hwn. A gofyn y byddi di'n rhoi nerth a gweledigaeth a dygnwch iddo fo yn ei waith yn ystod wythnos cymorth Cristnogol. Da ni'n meddwl am yr etholiadau dydd Iau. Yn yr Alban, yn y cynghorau yn Lloegr, yma yng Nghymru. A dwi'n siŵr am Ogledd Iwerddon, Dad. Ond da ni'n gweddio dros y bobl hynny fydd yn cael ei ethol yn ein gwledydd ni, yn arbennig i'r Senedd yma yng Nghymru. Fe weddiwn y bydd pobl addas o bob plaid yn cael ei hethol. Ac y bydda nhw yn ddoeth ac yn sylweddoli y cyfrifoldeb da ni'n ymddiried ynddyn nhw i ddod â chyfiawnder a thegwch a buddiannau da i genedl y Cymru, i'r siroedd i gyd, ac yn arbennig i'r bobl hynny sydd yn fregus yn ein gwlad. Da ni'n gweddio dros y di-waith, dros y sawl sydd yn ddiobaith, dros y treuan o blant cenedl y Cymru sydd yn byw mewn tlodi yn 2021. Ac fe weddiwn y bydd y Senedd yn fodd i ddod a tegwch i'n plith ni ac i geisio concro yr anawstera cymdeithasol sydd yn bod yn ein cymunedau. Ac arglwydd, da ni'n cyflwyno'n teuluoedd a'n ffrindiau i ti yn awr yn yn gweddia. Rhai ohonyn nhw sydd wedi bod yn sal, rhai sydd mewn gwth oedran, rhai sydd yn isel i hysbryd ac o dan y don, rhai sydd yn gwynebu afiechyd ar hyn o bryd. Cliw yn gweddia ni dros y cyfryw rai. Y byddan nhw'n cael nerth yn dy bresenoldeb di. Y byddan nhw'n profi'r goleuni hwnnw, a'r tangnefedd hwnnw, nad ydy'r byd yma yn gallu roi na'i ddwyn oddi arnom ni. A da ni'n cyflwyno'n eglwys. Eglwys Ebeneser yn awr heddiw ar y sul hwn ac yn y dyfodol. Bendithiad y bobl drwy'r ysbryd glân ac ysgoga ni fod yn dystion gwych ac effeithiol i'r gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gweneler dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid handwyn ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Fe wrandawn ar un o emynau mawr yn cenedl ni, ac eiriau'r diweddar W. Rhys Nicholas yn cael ei canu ar dechrau canmol, a dwi'n credu na pobl o Dyffryn Conwy sydd yn canu, cor yn canu y fersiwn yma. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi a roddais dim i flas ar y ddiw, fe gydiais dynaf drwy dy ysbryd glân, ni allaf trafwy byw, ond canu'r gan.
dechrau canu, dechrau camol am ganiatau I ni ddefnyddio y deunydd sydd ar YouTube fel hyn. Ac yn yr emyn yna, mae yna frawddegau trawiadol, da chi bod, yr clo i'r penillion, mae'r Hallelujah yn fennau di, a rhoddaf Iesu fy mawrhad I ti. Di'r Hallelujah yn eich calon ac yn eich enaid chi y prynhawn ma, oherwydd fod Duw yn eich caru chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gallu canu hefo'r emyn, mae'r Hallelujah. Ac yna brawddeg syml ond mor drawiadol gan W. Rhys. Lle roeddwn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr. Un tro, do'n i'm yn deall cariad Duw. Un tro, do'n i'm yn deall yr holl ffys ynglyn â Iesu Grist a'r groes a'r atgyfodiad. Ond rhyw ddiwrnod fe godwyd y cen oddi ar y llygaid. A dwi wedi gweld, dwi wedi sylweddoli a phrofi a plygu i'r cariad hwnnw. Lle roeddwn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr. Ac yn adleisio un o'r hanesion yn y llyfr y Brenhinoedd yn gwas Eliseis, ddim yn gweld y fyddin. A mae Eliseis yn gweddio arglwydd agor ei lygaid iddo gael gweld. A W. Rhys di cymryd yr adnod yna a'i gosod ti yn ffwrbwt rwsyd yn yr emyn I gyfleu y gwirionedd o ddatguddiad Duw I ni yn ei gariad. Wel, nid honno di mregas I ar drywydd arall dwi a fynd hefo mregas. Ond da chi bod, da ni wedi gweld colli cyd gyfarfod gymaint, mae yna 4 mis wedi mynd. A mae yna wefr a hyfrydwch o gael dod yn ôl at yn gilydd. A da ni mewn cyfnod rhwng rwsyd yn dydan. Rhwng eto. Rhwng dau lanw. Mae yna rhyw gerdd yr lan sôn am rhwng dau lanw ym mhen draw'r byd. Broc môr dyna I gyd. Mae'n endaf emlyn ydi o. Yn ei album syrffio mewn cariad. Broc môr dyna I gyd rhwng dau lanw ym mhen draw'r byd. Mae'r haint yma, mae'r Covid dal o gwmpas, ond da ni yn optimistaidd bod pethau yn mynd I newid, ond yn ansicr eto beth fydd yn mynd I ddigwydd. A da ni'n edrych ymlaen am y rhyddid ac am y cyfle eto I allu byw yn fwy arferol fel yr oeddan ni yn arfer gwneud, wel, dros flwyddyn a mwy yn ôl erbyn hyn. A mae'r darn yma Efengylig ddarllenodd Helen rhwng. Mae o rhwng atgyfodiad yr arglwydd Iesu a'r Pentecost. Mae o rhwng atgyfodiad yr Iesu. A mae'n cyfeirio reit yn adnodau ola lyg fel y clywsoch chi at esgyniad yr arglwydd Iesu. A mi oedd y disgyblion mewn cyfnod rhwng. Rhwng beth oedd wedi digwydd y mywyd yn ei bywyd nhw, y mywyd yr arglwydd Iesu, a beth oedd I ddod yn nes ymlaen. Oedd Iesu di addo iddyn nhw bod yna bethau arbennig yn mynd I ddigwydd drwy'r ysbryd glân, pan ddaw yr ysbryd, medda'r Iesu. Mae o'n mynd I ddod, ond eto doedden nhw'n sicr o effeithiau yr ysbryd glân hwnnw. A bore dydd Sul dwytha nes I ddewis darn oedd yn y cyfnod rhwng yma. Rhwng yr atgyfodiad a'r esgyniad bore dydd Sul dwytha. A tynnu sylw y bobl oedd yno at y geiriau Iesu, tangnefedd I chwi, a meddwl am y tangnefedd hwnnw, eirennau, bod Iesu'n rhoi tangnefedd I ni. Nid fel y mae'r byd yn rhoi. Ac yna ail ran yr adnod ar ôl i'r Iesu ddweud tangnefedd I chwi, ydy'r geiriau fel y mae'r tad wedi fanfon I, yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Tangnefedd I chwi, ond rwan dwi'n eich anfon chi I wneud yng ngwaith I. Pnawn yma, da ni'n mynd I edrych am ychydig funudau ar ddigwyddiad arall yn y rhwng, yr atgyfodiad a'r Pentecost. A dwi'n aros yn y fan yma, oherwydd dwi'n credu fod y pwyslais gan Iesu yn bwysig I ni yn y cyfnod rhwng. Wrth I ni edrych mlaen a meddwl sut bydd pethau
yn nyfodol yn gwlad ni, a'n cymdeithas ni, ac yn nyfodol eglwys Gristnogol a Ebeneser. Fydd pethau wahanol, fydd pethau'n debyg. Sut fydd pethau i'r dyfodol? Oherwydd pwyslais Iesu Grist, a dwi wedi sylweddoli hyn eleni, yn y cyfnod yma ydy ar rannu y newyddion da. Dro ar ôl tro mae'r straeon yn deitha ni, na neges bwysig olaf yr Iesu i'r disgyblion cyn iddo adael oedd, rwan ta, dwi'n rhoi gwaith i chi, a y prif beth yn y gwaith hwnnw ydy rhannu'r newyddion da sydd wedi dod drwydda fi, a thrwy yng ngwaith i yn dod i'r ddaear yma. Wrth i ni feddwl am cyfnod yr haint yn dod i ben, mae yna rhywfaint o gyffro yn does, beth fydd. Cyffro cael ymddwyn yn gyffredin, cyffro, mi fydd pethau wahanol i be maen nhw wedi bod, ond pa fath o wahanol fydd y gwahanol hwnnw. Dwi'n cofio, a mae rhai o'na chi sy'n bresennol yn cofio ymweld ag Euro Disney hefo'r plant. Rheswm dwi'n deud hynny oedd ni fel teulu yn Euro Disney, yn union rhan diwrnod ag Eilir ag Alison ar teulu, a doeddan ni ddim yn gwybod bod nhw yna. Ac i fynd ar y reids yma, oeddech chi'n gorfod ciwio, ac o'na un reid, a fedrai gofio y reid, Rock and Roller Coaster oedd enw y reid. Dwi'n gwybod os di Lowri'n cofio, oedd hi'n fychan bryd yni. Ac oedd y ciw yn hir, yn nadreddu, igam, ocam, ac oeddech chi'n disgwyl, ac ar y ffens mi oedd yn dweud 30 munud i fynd. 20 munud i fynd yn y ciw. 10 munud i fynd. Ac oeddech chi'n teimlo'r cyffro yn y teuluoedd ac yn y plant, yn edrych ymlaen i gael mynd ar y roller coaster yma, yn edrych ymlaen beth fydd yna, beth fydd yn digwydd pan y byddwn ni'n cael mynd ar y reid fawr yma. Siarad, chwerthin, gweiddi. Ac mi oedd y reid yn gyffroes ac yn lliwgar ac yn frawychus mewn rhai darna. A fel hyn, dyla ni fod fel Cristnogion. Dyla ni fod yn gyffroes ynglyn â'r dyfodol sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Dyla ni edrych ymlaen beth mae Duw yn mynd i wneud trwydda ni yn ystod y misoedd a'r wythnosa'r blynyddoedd sydd yn dod. Oherwydd mae Duw yn rhoi gwaith i ni i'w gyflawni. A'r rhan bwysig o'r gwaith hwnnw ydy rhannu y newyddion da, bendigedig, llawen, am gariad Duw yn Iesu i fyd sydd angen y newyddion da yma. Dyma'r hanes y disgyblion cyn i'r ysbryd glân ddod. Oedden nhw'n gyffroes, oedden nhw'n betrus, oedd yna gymysgfa o deimlada. A mae'r paragraff yma yn Efengylig, penod 24, yn deitha ni fod yr Iesu yn esbonio pethau i'r disgyblion. Oedd o'n sôn am bethau wedi i sgwennu yn yr Hen Testament, a dwi am ddefnyddio 3 ffen. Y 3 ffen dwi'n mynd i ddefnyddio yn ystod y munudau nesaf yma ydy datguddiad, dailema a dweud. Datguddiad, dailema a dweud. Datguddiad i ddechrau. Yn y fan yma mae Iesu yn dweud wrth y disgyblion be maen nhw i fod i'w gyhoeddi ar ôl i'r ysbryd glân ddod. Yn ei enw fo, i holl genhedloedd y byd. A mae'n bwysig nodi hyn. Da ni'n rhithro trwy adnodau amball dro. Fel y gwelwch chi yn yr adnodau ar y sgrin, fe ddywed, fel hyn y mae'n ysgrifenedig. Fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd. A bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. A mi ddefo, chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Hynny yw, doedd Iesu ddim deud, wel,
gewch chi ddweud rhywbeth sy'n dod i'ch meddwl chi, rhywbeth amdana fi. Mae Iesu'n benodol yn dweud, dwi eisiau chi gyfeirio at y pethau yma wrth gyhoeddi y newyddion da i'r cenhedloedd. Mae nodi fod y Meseia, y Crist, mab Duw, eniniog Duw, oedd y proffwydi a'r gyfraith a Moses wedi sôn amdano fo i fod o wedi dod i'r byd a'i fod o di dioddef. Mae eisiau chi sôn am hyn. A thoi'r groes drosta chi, eich mwyn chi, oherwydd eich anifuddod chi i Dduw. Ac yna mae o yn ychwanegu at hynny, mae o'n dweud, i fod o wedi atgyfodi ar y trydydd dydd. Rhannwch hyn efo pobl. Dwedwch wrth eich plant, mae Iesu Grist wedi marw ar groes, ond wyddwch chi be, mae o wedi atgyfodi ac wedi concro marwolaeth. Dwedwch wrth eich teulu, wrth eich ffrindiau, wrth eich wirion. Dyma'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu Grist. I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd. Ac yna bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. A dydwch wrth bobl bod angen iddyn nhw edifarhau a sylweddoli bod nhw yn pechu'n erbyn Duw a bod nhw'n dyfaru a bod nhw'n troi at Dduw ac wrth droi a chredu i bod nhw'n derbyn maddeuant. Newch chi ddeud hyn, medda Iesu Grist? Newch chi sôn am y Meseia'n dioddef, am y Meseia'n atgyfodi, a newch chi ddweud wrth bobl bod angen iddyn nhw edifarhau. A mae'n cloi'r paragraff bach i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd. A deuddag ohonyn nhw'n gwrando ar yr arglwydd Iesu, sut ar wyneb y ddeiar, da ni am fynd i'r holl genhedloedd. Gan ddechrau yn Jerusalem, ac yna mae'n cloi, chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Dwi'n mynd, dwi wedi gwneud fy ngwaith. Mae'r ysbryd glân yn mynd i ddod i helpu chi, ond chi ydy'r tystion. A nid yn unig mae hwn yn orchymyn i y disgyblion cynta, ond mae o i ni hefyd yn dydi. Pwy di tystion Iesu Grist heddiw? Nhw fanna? Na, ni, chi ydy'r tystion. Fi a chitha i'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu. A mae rhaid i ni gofio a phwysleisio yn Iesu Grist fod rhywbeth cwbl wych ac unigryw wedi digwydd. Iesu mab Duw wedi datguddio Duw ei hun. Yn Iesu Grist mae Duw wedi esbonio a datguddio i gariad a'i galon. Wedi dangos i ras a'i achawdwriaeth. Wedi esbonio sut mae o'n disgwyl i ni fyw wrth ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. A'r egwyddor ydy, da ni methu cyrraedd Duw drwy yn galluogrwydd neu yn daioni neu yn ymdrech ni yn hunan. Yr hyn sydd yn cael ei gyflwyno yn y Beibl ydy bod Duw yn ymestyn ata ni yn ei gariad drwy Iesu Grist. A mae hyn mor wahanol i grefyddau eraill sydd yn dweud, gnewch hyn, gnewch hyn, gnewch hyn, a mi fydd Duw yn eich bendithio chi ac yn eich derbyn chi. Gnewch hyn a hyn, mi fydd Duw yn eich melltithio chi. Ond nid dyma'r Efengil Gristnogol. Mae'r Efengil yn sôn am Dduw sydd yn llawn cariad, yn datguddio ei hun i ni yn Iesu, ac yn dangos sut sy'n ydi o, a faint ydi gariad o. Mae Duw yn datguddio ei hun yn Iesu Grist. Mae Hebreaid, gyda ni sleid yn y fan yma, Hebreaid y benod gynta, yr adnod gynta. Lle dywedir yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn iddo ef. Yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd.
Mae holl ysblander Duw yn disgleirio ohono. Mae e'n dangos i ni'n berffaith sut sy'n ydy Duw. I awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Y datguddiad yn Iesu Grist, ynde. Mae Duw yn agor i galon yn y person rhyfeddol Iesu Grist. A mae Paul yn pwysleisio sut da ni'n ymateb a'r ffaith bod rhaid i ni fod yn barod i'w rannu fo. A mae hwn yn rhywbeth mae rhaid i ni flaenoriaethu yn y misoedd nesaf. Sut mae Eglwys Ebeneser yn rhannu'r newyddion da gyda phawb, ond yn benodol gyda phobl sydd yn siarad Cymraeg yma yn Ninas Caerdydd. Pa weithgaredda, pa weledigaeth sydd ganddo ni i wneud yr union beth mae Iesu Grist wedi ofyn i ni wneud yn y benod hon. Ac fel hyn mae Paul yn dweud yn Rhufeiniaid 12 benod. Oherwydd, 10 benod mae'n ddrwg gynnau, oherwydd pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, ond wedyn, sut mae disgwyl i bobl alw arno os ydyn nhw ddim wedi credu ynddo? A sut maen nhw'n mynd i credu ynddo heb glywed amdano? A sut maen nhw'n mynd i glywed os ydy rhywun ddim yn dweud wrthyn nhw? A phwy sy'n mynd i ddweud wrthyn nhw heb gael ei anfon? Dyna mae'r ysgrifa sanctaidd yn ei olygu wrth ddweud, mae mor wych bod yr rhai sy'n cyhoeddi'r newyddion da yn dod. Di pobl ddim yn mynd i gredu drwy hyd a lledrith na dyn. Dyn nhw ddim yn mynd i gredu drwy bod ni yn cyfarfod yn ynysig mewn adeiladau, ond heb berthynas hefo'r bobl yn yn cymunedau ni. Sut maen nhw'n mynd i gredu heb glywed? A mae'r ysgogaeth i ni, wel, ni ydy'r tystion i'r pethau hyn. Felly, da ni eisiau i bobl glywed y newyddion da am Iesu Grist. Duw yn datguddio ei hun yn Iesu. Mae hwn yn wirionedd di-gyfnewid, a dyma'r sylfaen. Yr ail beth ydy dilema. Dilema, da ni wedi edrych ar datguddiad yn frysiog, da ni'n edrych ar dilema. Dwch ni weld sut mae'r amser yn mynd. Mae yna gloc yma. Mond fi sy'n gallu gweld y cloc falle. Dilema. Rwan da ni'n byw mewn oes anghrediniol yn dydan. Mae 95% o bobl yn anghrediniol mewn cyd-destun Cristnogol. Ond mae byw mewn cymdeithas atheistaidd yn dod â dilema o wahanol fath, mwy nag un, i bobl. Cymrwch chi y dilema yma. Mae Iesu'n dweud yn glir wrth i ddisgyblion be maen nhw fod i rannu wrth gyhoeddi y newyddion da. Ond yn hoes ni ac yn cymdeithas ni, ymateb pobl i bethau sydd yn... Wel, dwi wedi meddwl am hynny, a dyma mae o'n olygu i fi. Be mae o'n olygu i ti? Hynny yw fod gan bobl, bob unigolyn, fersiynau gwahanol o beth ydy y gwirionedd. Eto mae Iesu'n dweud yn blwmp ac yn blaen, da chi fod i rannu y pethau yma hefo pobl, fel gwirionedd sylfaenol, sydd ddim yn newid. Bod allwn ni sôn, y pasg a'r groes. Dyma mae'r groes yn olygu i fi. Falla bod o'n golygu rhywbeth cwbl wahanol i ti, ond i fi, dyma mae o yn ei olygu. O fynd gam ymhellach, da chi'n gorfod gofyn, wel, beth ydy gwirionedd wedyn? Os gan pawb i wirionedd bach i hun. Da chi'n bod, mae hyn yn digwydd, da ni'n gyfarwydd ar agwedd meddwl yma, dydan. Does na ddim y fath beth a gwirionedd di-gyfnewid. Mae fel hylif erbyn hyn yn dydi. Os di'r mwyafrif yn credu rhywbeth, dyna di'r gwirionedd. Ond mewn 10 mlynedd mae mwyafrif wedi newid i meddwl a maen nhw'n credu na rhywbeth arall ydy'r gwirionedd. Ond yn Iesu Grist,
mae yna wirionedda'n cael eu cyflwyno sydd yn ddi-gyfnewid. Da ni'n gallu cyfaddawdu nhw. Oherwydd Iesu, yr un ddoe heddiw ac... A da ni'n gofod sefyll wrth a chyda'r gwirioneddau hynny a'i cyflwyno nhw mewn cariad i bobl. Beth yw gwirionedd? A mae hwnna'n ddilema i'r gymdeithas fodern yma. Does dim Duw, felly dydy geiriau Beibl na geiriau unrhyw ysgrythur sanctaidd ddim o unrhyw arwydd o cad. Drwch chi dderbyn nhw, allwch chi gwrthod nhw, allwch chi cymysgu nhw. Ond diolch yn wirionedd sy'n sefyll ac yn aros o oes i oes. A mae'n broblem i gymdeithas. A beth sy'n digwydd ydy bod pobl yn mynd yn mwy a mwy y digyswllt a'i gilydd. Oherwydd bod gan bawb i wirionedd. A mae'n chwalu cymdeithas. Problem arall, dilema arall, dyma'r ail beth dan y pen yma, ydy os ydyn ni yn atheistiaid, lle ydych chi'n cael y sail i gyfiawnder? I gyfiawnder. Ar sail be ydych chi'n dweud bod tlodi yn anghywir? Ar sail be ydych chi'n dweud mae ydych chi'n licio trwsus nhw neu crys nhw yn anghywir? Ar ba sail ydych chi'n dod i benderfyniad o beth sy'n gyfiawn a beth sy'n anghyfiawn? Os nad oes na Dduw. Oherwydd y sail i hynny wedyn ydy, dydwch rwan mae rhywun yn dweud, o mae eisiau i chi barchu pobl oedrannus. A ydych chi'n gofyn, pam dylwn ni barchu pobl oedrannus? Wel, oherwydd bod o'n iawn. Pam bod o'n iawn? Oherwydd bod fi'n meddwl bod o'n iawn. Hynny yw, mae hynny'n gallu newid o gyfnod i gyfnod yn dydy. Allwch chi gael pobl heddiw sydd yn dweud, ia, mae eisiau edrych ar ôl pobl hun. Un enghraifft i hwnnw, o'n i'n meddwl amdano fo. Ond mewn 20 mlynedd, mi alla pobl dweud, mae 70 mlynedd yn ddigon hir i fyw ar y ddaear yma. Pam bod angen i bobl fyw am hwy na hynny? Ac os dwi'n mwyafrif mewn cymdeithas yn dod i'r penderfyniad yna, mae hwnnw'n gywir a mae hwnnw'n gyfiawn. Mae gan atheistiaeth broblem fawr ynglyn â beth sydd yn wirionedd a beth ydy cyfiawnder oherwydd nad oes sail i hynny. A mae yna lot fawr o ddailemas gwahanol yn codi. Ond yn Iesu, mae rhai gwirioneddau, does na'm dadla, does na'm... Maen nhw'n arhosol, maen nhw'n wir, nawr, 20 mlynedd, 100 mlynedd, hyd dragwyddoldeb. A mae Duw wedi datguddio ei hun yn yr arglwydd Iesu. Ac yna i gloi, y dweud ynde, y datguddio, y dilemmas mae cymdeithas fodern yn gorfod i wynebu heb yr arglwydd Iesu Grist a Duw. Ac yna'n syml ac yn olaf, dweud. Mae'r Iesu yn hannog ni i ddweud wrth bobl eraill am dan o ef. I rannu hefo pobl eraill yn newyddion da am gariad Duw ac am iachawdwriaeth yn Iesu Grist. A mae dynoliaeth angen clywed yr efengil yn newyddion da. A'n gwaith ni ydy cyhoeddi a dysgu a phregethu a rhannu y newyddion da yma mwyn i bobl glywed. Ac fel rhyw giw hanesydd, dwi wedi sylweddoli'n ddiweddar yn bod ni wedi symud oddi wrth y pwyslais o genhadu a bod yn enillgar a rhannu'r newyddion da a sylweddoli bod ganddo ni efengil bendigedig sydd werth i rhannu efo pobl Caerdydd ac yr Eglwys Newydd a phobl Cymru. Does na ddim newyddion rhagorach na'r hyn sydd wedi digwydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma pam bod Iesu'n dweud,
gwrandwch ddisgyblion. Chi yw'r tystion i'r pethau hyn o hyn ymlaen. Nid gwaith llywodraeth ydi o. Nid gwaith gwleidyddion ydi o. Nid gwaith byd addysg ac ysgolion ydi o. Nid gwaith eglwysi eraill yn unig ydi o. Ond yn gwaith ni. Y gwaith sydd wedi ymddiried i ni gan Iesu Grist ei hun. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Nid rhywbeth i'r disgyblion, nid rhywbeth i Dewi Sant a Gilltyd a oes y seintia ydi o. Nid rhywbeth i William Morgan neu Griffith Jones yn unig ydi o. Nid rhywbeth i Hywel Harris a Williams Orwen a Williams Pantycelyn ydi o. Nid rhywbeth i... Dwi wedi anghofio enw gweinidog cyntaf Ebeneser Caerdydd. Powell oedd i gyfenw fo. Be oedd enw cyntaf fo? Lewis Powell. Nid rhywbeth iddo fo yn unig ydi o. Neu Emlyn Jenkins, neu Geraint Tudur, neu Alun Tudur. Ond rhywbeth i ni fel pobl Iesu Grist ydi bod yn dystion i'r newyddion da a rhyfeddol yn Iesu Grist. Ac felly mae'r bwysig yn bod ni yn ystod y cyfnod nesaf yma'n meddwl, reita, sut ydym ni'n mynd i wneud hyn yn fwy effeithiol fel cynulleidfa? Oherwydd mae pobl o'n cwmpas ni angen clywed am yn gwaredwr a'n harglwydd Iesu Grist. Mwyn i enw, amen. Dewch i ni ganu, neu mwmian, neu darllen y geiriau, diolch i ti yr holl alluog Dduw, ac yna mi fyddwn ni'n cymuno. Dwi wedi dod â bara, ond dwi ddim yn mynd i allu rannu fo hefo chi. Os oes gennych chi fara a diod, dyma'ch cyfle chi i estyn amdanyn nhw. Ond beidiwch y phoeni os da chi ddim wedi cofio. Pan da ni'n cymryd y bara a yfed y gwyn neu'r diod, dychmygwch yn eich meddyliau eich bod chi'n rhannu'r bara a'r diod hefo ni. Ac wrth gwrs, os oes yna bobl adre, mae yna groeso i chi wneud yr un modd.
cyfeirio at un neu ddau o bethau wrth ffwrdd y cymyn. Bore dydd Sul dwytha, mi oeddan ni'n cydymdeimlo hefo Joy Dyer ar teulu. Oedd wedi colli i mam yn y gorllewin yn Tudreth, oedd hi mewn cartre erbyn hyn. A da ni yn, fel eglwys yn mynegi yn cydymdeimlad hefo hi ac hefo y teulu yn ei profedigaeth. Ac amser mor anodd yn o fethu ymweld ac yn y blaen a rhywun oedd yn ddifrifol wael. Helen Hilling wedi cael triniaeth ar ei llygaid dydd Iau yn yr ysbyty. Fe ddoth hi yn ôl gartref ar ddydd Gwener ac mae'r llygad yn gwella yn raddol erbyn hyn. Un arall hefyd sydd ddim wedi bod yn teimlo'n dda di Seren Jones. Maen nhw yn newid y dull o roed dialysis i Seren. Mae wedi bod yn mynd i'r ysbyty ers misoedd lawer, ond mae yna beiriant gartre erbyn hyn, ac mae hi'n mynd i gael y dialysis tra bydd hi'n cysgu yn ystod y nos. Ond mae yna rei cymhlethdodau wedi bod hefo trosglwyddo, a mae ei phwysedd gwaed hi wedi bod yn aruthrol o uchel. Felly, da ni yn meddwl am Seren ac yn cofio amdani hi a phob un dwi'n cyfeirio atyn nhw yn y fan yma yn gweddia. Ac gwybodaeth i chi, mae Dr Denzil a Betty Wyn Davies wedi mynd am gyfnod i aros hefo Paul y mab am y tro. A fel dwi'n deall, mae Denzil yn mynd i dderbyn llawdriniaeth mewn rhyw wythnos. A da ni dymuno'n dda iddo fo hefo'r driniaeth honno. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw, gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd, canwch iddo, molianwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau, gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd, llawenhaid calon yr rhai sy'n ceisio yr arglwydd. Gan edifarhau am ein pechodau, deuwn at fwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi ei maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i aberthef drosom unwaith ac am byth. Deuwn felly yn llawen a gostynedig, gyda meddyliau agored gan fod holl gyfrinachau ein calonnau yn hysbys i Dduw. Deuwn yn waglaw gan bwyso'n unig ar aberth Crist. Deuwn mewn ffydd at ein gwaredwr, oherwydd ynddo ef tosturiodd wrthym ni gan ei draddodi drosom ni. Ynddo ef caiff y gwan nerth, y lles gadfywiad, y trist bob diddanwch, y diobaith hyder, a'r pechadur faddeuant pechodau. Trwy ras Crist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nersir i wrthwynebu cynllwynion y diafol, rechu galluoedd y tywyllwch, ac uno mewn oliant gyda thyrfa'r gwaredigion, sydd bob amser ym mhresenoldeb Duw. Gawn ni gydweddio. Pnawn yma dwi'n darllen gweddi o'r llyfr Gwasanaeth. Nesawn atat o Dduw ein tad, i glodfori denw a dyrchafu dy glod, i ryfeddu at fawredd dy gariad a dyfnder dy ras tuag atom. Pan oeddem ni yn feirwon mewn pechodau a chamweddau, trigar heaist wrthym, ac anfon dy fab Iesu Grist i'n gwaredu. Diolchwn am ei aberth drud ar y groes, ac am iddo roi ei ddwylo pur ar led a gwisgo coron draen, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Par i ni weld, mae tosom ni yr aeth i'r groes,
Archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Trigar wrthym o Dduw, am i ni bechu yn derbyn, a thristau dysbryd glân. Gyffeswn i ni dorri dorchmynion a rhodio yn ein ffyrdd ein hunain. Rydym wedi gwastraffu dyroddion a phorthu ein trachwant gan anghofio'r anghennus a'r afiach. Buom yn ofer yn ein meddyliau, yn ein geiriau'n greulon, yn ein gweithredoedd yn hunanol. Mwyn dy enw mawr trigar wrthym, ac mwyn Crist a'i aberth drud, madda i ni ein holl bechodau. Cymer ni yn edifeiriol am ein drygioni, a nertha ni rodio yn dy lwybrau, gan i fyddhau i thewyllus. Wrth ddiolch i ti am ei aberth, gweddiwn y bydd y bara a'r gwyn yn arwyddion gweledig i'n ffydd ni, o gorff Crist a dorwyd trosom, ac o waed gwerthfawr Crist a dywalltwyd trosom. Trwy gyfranogi ohonynt, clyma ni yn agosach atat. Cynorthwya bawb ohonom i fwyta ac i yfed yn deilwng o'r elfennau hyn. Ac yn gweddio fe gyflwynwn y bobl hynny a enwyd dad. Da ni'n gweddio teulu Joy sydd mewn galar a phob reithi am anwyliaid a fu farw. Da ni'n gweddio dros yr rhai hynny sydd ddim wedi bod yn dda ac wedi derbyn triniaeth. Yn gweddio dros Helen Hilling a Seren Jones yn y triniaethau maen nhw wedi derbyn. Ac yn cyflwyno Dr Denzil Davies hefyd yn y triniaeth y bydd o yn ei derbyn yn y dyfodol agos. Gwarchod drostynt a chynnal hwy a dyro iddynt iachad. Gofynwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddoddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Dywch i ni wrando gyda'n gilydd ar wrth edrych Iesu ar dy groes. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld fy pechodau i, yn
cael ei cario yn dy freichiau di. Dwi'n gweld yr hoelion trwy dy ddwylo athdraed, a dwi'n gweld cariad gras a maddeiant yn dy waed. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld dagrau'r tad. Wrth iddo wylio poen ei unig fab, wrth iddo farw dros bechodau'r byd, yn rhoi ei fywyd i achub ein bywyd ni. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n cofio perffeithrwydd Iesu, yn cofio oen Duw, yn cael ei aberthu, a thrwy ei farwolaeth yn rhoi cyfle i fyw. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond diolch Dduw. Da neb yn mynd i ddwyn y tangnefedd da ni'n gael oddi arna ni, oherwydd i fod o yn dragwyddol. Sil nesa, da ni'n addoli yn y bore os Duw a'i mynd yng nghanolfan yr Eglwys Newydd am 10, ac mi fydd na ryw ffurf o oedfa cymorth Cristnogol bora dy Sil nesa, oherwydd fod wythnos cymorth Cristnogol yn cychwyn. Ac yn y pnawn, da ni am fentro pawb sy'n gallu ar daith gerdded cymorth Cristnogol. Cychwyn 1:30 o Healy's Park dros ffordd i ysgol Glan Taf. Os fydd na fwy na 10 ar hugian, fydd rai ni hollti yn 2 garfan, ac wrth gwrs mi fyddwn ni yn cerdded ar wahân. Ac a'i channog chi i gyfrannu at wythnos cymorth Cristnogol. Da ni'n gwybod am waith rhagorol yr elusen hon, ac fel mae wedi digwydd, mae eilir yn trysorydd gweithgar ni yn barod i dderbyn eich cyfraniadau chi drwy'r post, drwy gyfrwng siec neu ar-lein drwy gyfrif Ebeneser. Ond ga'i channog chi fel aelodau chwiorydd a brodyr yn yr arglwydd Iesu, triwch eich gorau fod yn hael eleni tuag at waith cymorth Cristnogol i gynorthwyo y tlodion yn ein byd. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen. A cofiwch bod chi'n mynd allan y ffordd yma, ac os da chi eisiau sgwrs